Alah, alah. Ha, baa ko? Barai-rai ancek mato. Abih manangih yo, sadiah bana nampaknyo. Taibo bana ati wak, Da. Ndak wak sangko, pacar wak tu tega mangkhianati awak. Alah. Awak begitu cinta, begitu sayang ka inyo. Baa caronyo lai tu, Da? Ndak sanggup awak pisah jo inyo doh. Eh, mangapa niang nah? Ilang ciek, cari ciek lai. Kumbang ndak saikua, bungo cak ayam ndak satangkai. Tapi awak ndak bisa pisah doh, Da. Banyak kanangan indah basamonyo. Terindah bukan terbaik. Ha, mungkin itu jalan nan paliang elok buek adiak. Jodoh tu indak bisa dipasoan, kan lah dinampakkan Tuhan parangainyo. Tiok kabunnyo babungo, kamari inggok, kamari tabang. Indak juo paham lai tu. Tapi awak ndak bisa malupoannyo doh, Da. Nampak kayu, tabayang juo inyo. Nampak batu, tabayang juo inyo. Nampak aia, tabayang juo inyo. Nampak lapau, tabayang juo inyo. Nampak cik kabau, tabayang juo inyo. Ah, atau kalau baitu baanyo, Da. Ado kawan awak mangecekan, di kampuangnyo ado dukunan santiang. Kalau awak dukunan pacar awak tu, baanyo, Da, bia baliaknyo ka awak liak. Rancak juo ide kawan adiak tu mah. Idenyo rancak, tapi jalannyo sasek. Baa kok sasek, Da? Kan tujuannyo elok mah. Banyak urang nan mintak tolong ka dukun tu nyo. Misalnyo, takuik lakinyo basalingkuah jo urang, nyo mintak tolong ka dukun. Tu elok se lakinyo lai, kan ndak baa tu doh. Alah, iyo juo mah. Ah, tapi ceko. Ado sabuah hadis sahih dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya mantra-mantra, guna-guna, penangkal-penangkal adalah perbuatan syirik. Dan balasan bagi orang yang melakukan perbuatan syirik adalah nerako. Ha, dalam Al-Quran pun ado disabuikan dalam surah An-Nisa. Allah mangatakan, "Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa syirik, dan Allah akan mengampuni dosa selain syirik bagi siapa yang dikehendaki-Nya," gitu. Ah, sudah tu awak satiok salat dalam surah Al-Fatihah selalu mengucapkan, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Kan betul itu? Artinyo, hanyo pado Allah kito manyambah dan pado Allah kito minta tolong. Ah, tapi dalam kehidupan sehari-hari, banyak di antara awak nan mangantuakan nasib, jodoh, rasaki ka dukun. Sadangkan dari hadis Nabi nan kito baco tadi, mantra-mantra atau manto-manto, baso kecek urang kini ko, guno-guno, tamasuak pakasiah-pakasiah atau pangasihan kato urang subarang, tanuang, santet, sudah tu panangkal-panangkal, termasuk jimaik-jimaik, rajah-rajah, paga diri, paga rumah, paga kadai, paga-paga, sagalo paga lah. Itu adalah perbuatan syirik, ha, narako ujuangnyo. Ah, ko ado carito lawak ciek. Nah, apo tu, Da? Ah, patang ko den basuo jo kudo. Ha, mangecek-ngecek den jo kudo tu. Kudo mangecek? Iyo. Ha, danga lah dulu dih. Ah, diimbonyo den dek kudo. "Mpo, mpo," kecek kudo. "Ado," cek den. "Ah, kadang-kadang tagalak-galak ketek den dek ang, Mpo." "Baa galak-galak ketek ang doh?" cek den. "Yo, baa ndak ka galak den dek ang, cubo ang bayangan. Sipatu den, tarompa den tu, ha, atau ladam kudo kecek urang, ha, tu den pijak-pijak se kaniak kanin. Den pijak masuak pasa, den pijak masuak parak, den pijak masuak samak. Ha, tibo dek manusia, tarapatu den tu nyo bawok ka dukun. Ha, tu nyo ambuih-ambuih lo dek dukun ambuih tu. Ah, nan dek urang nan datang ka dukun tadi, nyo latakan di bandua di ateh pintu rumahnyo, di pintu kadainyo. Ha, kan lah ingaknyo dek ang tu. Andia lo pado kudo lai, kecek kudo kato. Ah, baiak dukun atau urang nan padukun tadi, samo ingak se kaduonyo, kecek kudo. Ah, itulah beberapa contoh dari perbuatan syirik tu. Jadi, bak carito awak di kaset nan dulu, agamo Islam adalah agamo untuk urang nan namuah bapikia. Adiak agiah pacar adiak tu pakasiah. Tu manuruiknyo. Ha, dengan catatan kalau Tuhan maizinkan tu, ha. Ha, pakasiah nan adiak agiah tadi tu ka jadi tubo di dirinyo. Atau kalau lah balaki, takuik laki ka basalingkuah, mintak tolong ka dukun taluah, agiah pakasiah ka laki lewat makanan atau minuman supayo nyo patuah. Ha, banu laki tu jadinyo. Ha, baa jadinyo lah tu. Sedangkan perbuatan syirik adalah perbuatan manusia yang bersekutu dengan setan. Setan ndak kamuah baragiah gratis se doh. Hanyo ka tetap ka mintak imbalan atau tumbal. Apo akibatnyo ka urang nan mintak ka dukun tadi? Bisa sajo anaknyo sakik taruih manaruih, atau bisa se babaleh ka dirinyo, tajatuahlah, balanggalah, katuntang-puntanglah, tajangkanglah. Ha, parasaan ndak bisa tanang, gelisah, rasah. Ha, pokoknyo ndak ado katentaraman iduik doh. Eh, jadi baa nan rancak lai, Da? Dan baa caronyo supayo awak indak mintak tolong ka dukun, dan ndak bisa lo didukuni urang, atau diguno-gunoi urang? Ah, cando iko. Tuhan lah maagiah tahu, jadikan salat dan sabar sabagai Penolong. Ah, dan Allah pasti beserta orang sabar dan orang yang mendirikan salat. Ah, bantuak itu. Jadi dari firman Allah tadi kan tersirat ajakan atau perintah agar kito selalu mendekatkan diri kepada Allah dengan jalan selalu menyembahnya, dengan jalan salat, dan harus mendirikan salat. Ha, ndak samo ngarajoan sajo doh, eh. Kalau awak lah batua-batua mendirikan salat, pasti Allah akan melindungi awak. Memohon dan berdoa pada Allah, perbanyak berzikir, minta kepada Allah untuk memberikan yang terbaik buat awak. Orang yang salat adalah orang yang membutuhkan Allah dalam menjalani hidupnyo. Orang yang tidak salat berarti orang tu tidak membutuhkan Allah dalam menjalani hidupnyo doh. Ha, jadi kalau Allah selalu beserta awak, untuk apo awak mesti takuik terhadap perbuatan setan atau urang yang ingin berbuat jahek ka awak? Ndak ado nan bisa melindungi awak kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin.